Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sadaya tiang hormati, takzimi, muliakan akhina fillah, akhinal fadil, Kakanda Guru tiang sami, Ustadz Muhammad Sani'in. Mudah-mudahan kita doakan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur yang panjang, barokah, dikabulkan segala hajat dan cita-cita beliau bersama semua keluarga, dan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Niniq, mamiq, bapaq, ibu, sanak bije, singkatnya hadirul hadirah yang dirahmati Allah, yang sama-sama tiang hormati, takzimi, muliakan. Saq pertame, silaq ngiring syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh sami kesehatan, keafiatan, kesempatan untuk hadir di majelis-majelis ta'lim. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetap dalam keadaan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat serta salam mudah-mudahan senantiasa dipersembahkan keharibaan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami polih syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal. Selanjut, yat ngiring Fatihah ojok guru-gurun tiang pelungguh sami. Saq niki beliau Abah Tuan Guru Haji Najamuddin Al-Maghfurullah beserta guru-guru tiang pelungguh sami, Al-Maghfurullah Tuan Guru Haji Mukti Ali, dait saq lainan guru-gurun tiang pelungguh sami sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tican polih maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal jariah senantiasa mengalir di sisi beliau, serta mudahan tican gamaq nikmat alam kubur, alam barzah senantiasa ditambah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dijadikan kubur-kubur beliau menjadi taman-taman surga dengan barakah bacaan surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Dait endah, mudah-mudahan gurun tiang pelungguh sami, sanagda Kakanda Ustadz Muhammad Sani'in beserta keluarga dan jua selapuq pengurus majelis ta'lim niki, mudah-mudahan tican istiqamah, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai meninggalkan dunia yang fana ini dan husnul khatimah. Al-Fatihah. Dait endah tiang pelungguh sami, yat nunas dengan bacaan Fatihah. Mudah-mudahan tican panjang umur saq barokah, manfaat untuk ibadah, rezeki yang luas halal untuk ibadah, terkabulkan segala hajat dan cita-cita tiang sami dan husnul khotimah. Al-Fatihah. Mangkin niki wah taq jam 10.35 menit. Insyaallah, mudah-mudahan saq bau nyampean 2 jam. 2 jam kurang pira niki jarin? 80 menit. Insyaallah nggih, kelantar mangkin niki sampun baru sampean si beliau araq gurun tiang sami masih niki mungkin perjalanan tiang mula tak hadir Rebo saq uiq. Laguq ie tek mule ngaji uiq, mule pembukaan. Jari mu tumben saq begaq ngoneq beliau Tuan Guru Haji Saiful Islam Jerowaru, mu merase saq berat yaq tinggalan persiapan. Mu alhamdulillah, mu kene hilap uiq bian atau uiq tek telepon si beliau, insyaallah tiang pun nelpon bulan tek hadir mangkin. Insyaallah juaq inggas mangkin niki sualan tiang sami mantuk selesai pengajian beliau, insyaallah niki ngaji nyampean niki leq majelis ta'lim tiang di Pondok Pesantren Al Khairiyah Embung Borok. Araq noh lumbar niki? Araqan. Biruan saq wah lumbar piran niki? Coba angkat timbas kediq julu. Oh, inaq tuan. Aduh. Sabar sila. Nggih. Nah, lamun kende hilap, sampun cek niki nggih. Sekali, dua kali. Dua kali. Jari, mudah-mudahan saq lemaq niki, atau bareh pire saq, lamun araq kesempatan, kesehatan, yat ngiring silaturahim leq majelis ta'lim saq araq niki leq Desa Selebung, Janapria. Tiang siq ruen tadah bekangen jok pelungguh sami. Padahal mangkin niki persiapan tiang juaq niki laguq bismillah berangkat. Ya, mudahan saq bau sampai selesai mangkin iring beliau, insyaallah. Mu mangkin yaq lanjut napi jage laeq mu kesampean tiang laguq Bapak Ibu saq biase tiang mu kesampean masalah tasawuf. Lantaran enten tiang berpikir mu kaji ruen jamaah. Oleq jamaah Pekat, jamaah Embung Borok, Tibu Siso terus sampai Gundul. Leneng ape aran niki tiang. Rate-rate jamaahan dedare laeq. Dare laeq doang niki tiang. Dare laeq. Umur 40 taun jok atas. Araq saq 80 taun, bahkan araq lebih 80 taun. Beliau baruq niki mu sampean masalah fikih. Mbe sunat tegaweq, mbe saq tewajiban tegaweq, sampun tebahas. Niki adalah ilmu fikih saq mu tegaweq bilang jelo siq awak saq zahir. Laguq mangkin rembin ten, mudah-mudahan insyaallah et coba berajah gaweq siq saq batin, saq ndeq nyate laguq nyaten. Saq ndeq pedas laguq pedas. Ie aran ilmu tasawuf. Lantaran ilmu niki araq telu macem niki, araq ilmu usul, araq ilmu fikih, araq ilmu tasawuf. Niki garis besarnya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ampura, Dinda. Niki garis besar niki. Laguq lamun tebahas ilmu usul luar biasa siq luas. Lebih-lebih malik ilmu fikih ndeq nini lebih-lebih jangke mati ndeq habis bahas. Malik ilmu tasawuf pun juaq. Ye syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Laguq sampunan, nggih, adeq bagi-bagi kelas mangkin niki. Ke dalem bukaan tiang nini bejuduq sampun berbahas mangkin dan Al-Mukarram Tuan Guru Haji Raksan Jadi mangkin lai tebahas. Adeq bede-bede kelas, nggih, bede-bede pemahaman. Laguq tujuan sama. Pade tujuan te. Araq langan tu mujur ojok tu apa niki kute atau renteng, mbe saq penting tujuannya sama sekeq, menuju ridhonya Allah, surganya Allah Subhanahu. Kendeq saq laun, ani langan saq mulet, kembe langan tu jogang lalo. Mbe langan saq penting sampai ke tujuan sesungguhnya adalah mencapai ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tente rapat, semakin dekat rasanya dengan Allah Subhanahu. Ente saq hadir mangkin niki tentu karena merasa kita adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin ke tiang, ande ndeq merasa araq Neneq ndeq memilih atau ndeq mekayun hadir mangkin niki, termasuk tiang masih. Dengan begitu jauh membutuhkan pembiayaan, tapi karena merasa adanya Allah yang mewajibkan kita, maka kita melaksanakan kewajiban itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal mula mangkin tagak nyampean, selalu ke tiang niki jari awal, awal adalah leq dirin tiap sami. Lebih-lebih et coba boyaq mbe saq araq leq diri, diri saq leq diri tiang sami. Diri saq araq leq diri tiang sami. Araq niki. Diri yang ada pada diri kita. Endeng gati, diri yang ada pada diri kita. Diri saq araq leq tiang sami. Nggih. Nah, iye teboyaq mangkin niki. Mbe ente silaq. Niki ilmu renung, mulai merenung mangkin. Coba silaq. Samar niki kesolah awak ragen tiang sami. Laguq samar niki kelueq ndeq naraq bae yaq pas pade ruen, mesti bede-bede. Walaupun bawaq andang irung, kentok oleq samping, laguq bede doang ruen niki, wah pikiran silaq niki. Saq kedue, napi saq mut cingakin, mut engat, silaq mangkin side coba pedasar lalo kayuq saq irup niki. Mut coba side sedut mangkin, ini dah pendek kotong atau ndeq? Sekat dini kotong lalo kayuq saq irup niki. Mun kembe wah saq mate jaq dewe langsung serut, langsung terbakar, kembe? Wah de pikiran niki. Ilmu pikir niki ibadah leq pelai niki te. Kembe lalo kayuq lalo nyambuk niki julu, timaq sedut coloq ande nini kotong. Mun sangkaq ndeq men wah telang saq irup mu kotong mu kembeqen. Hah? Kembeqen. Wah saq telang irup mu kotong jari. Sangkaq guru kembeq guru. Sengaq ndeq naraq irup pun. Angkaq jelas lalo nyawe niki. Sai saq irup pun jari. Ya? Mbe to saq irup pun jari. Nah, awak niki Bapak Ibu, niki dikit bahas niki. Awak niki asal nie nape? Tanaq. Aiq, selalu dia saq paham. Tanaq, aiq, angin, api. Tanaq niki, ie asal kulit beke isi. Tolang, awak nu araq tolang. Tolang niki asal langan leq aiq. Leq awak niki araq uat. Uat niki asal langan leq angin. Daraq niki ie beaq, asal nie asal adalah daripada api. Araq leq awak niki. Ie anasir tapel Adam saq empat, tanaq, aiq, angin, api. Et mikir silaq mangkin, baruq sampun bahas pekih. Mangkin jaq niki tebahas. Segare pade doang jaq silaq bede-bede nggih. Kelambi doang silaq jilbab, araq putih, araq ijo, araq. Laguq sopoq tujuan menutup aurat. Tetu ape ndeq? Sopoq tujuan untuk menghiasi diri, yang kedua untuk menutup aurat. Lantaran awak niki semakin dihiasi dengan bungkusan yang berbagai macam bentuk warna, semakin indah, semakin untuk kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak niki kan asal tanaq, en tulak ojok tanaq lemaq, tetu ape ndeq? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Tejarian langan tanaq, en tulak ojok, tetu ape ndeq? Kanak tolang enu ye asal aiq. Aiq enu ye asal, tolang enu ye aiq asal tulak ojok aiq. Tetu ape ndeq? Niki kasar, niki syariat niki. Terus uwat niki, silaq ande ndeq uwat. Ndeq meh tao maraq niki silaq. Mu cobaq kuasen Allah Ta'ala saq ican tebuku-buku ime araq silaq pire niki. Laguq araq siq tetegelan, araq siq tegel niki, aqua niki. Ande ne misal keras, ndeq araq uwat niki, berembe mende silaq? Wah de pikiran, ndeq tuah pikiran. Inilah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Ape siq demak saq mungkil-mungkil, ape siq demak saq bulet-bulet, ape siq demak, ndeq tao silaq, silaq. Niki nikmat Allah. Adeq saq dengan merenung memikirkan nikmat Allah, adeq jari ibadah. Ibadah batin, ibadah saq dalem boleh dateng. Lamun baruq sampun misal mani kampure niki, semet, lamun mabel temben. Kuris ape jage, niki zahir niki. Laguq makin et pikir makin saq meniruan awak te bengkok-bengkok. Araq hikmah Allah Ta'ala ican atau bejarian maraq niki. Adeq saq mikir pikiran ruan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Et berajah mikir silaq. Ketika telampaq, ketika napi pun at gawe mangkin, di saat kita duduk, di saat kita berdiri, di saat kita jalan, di saat kita berbaring, di saat kita dalam keadaan rame besepi, kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah niki, uwat niki kembali kepada asalnya yaitu angin, darah akan kembali ke asalnya api. Laguq saq niki, saq baruq niki, saq irup niki mbe lain tulak. Ye saq mangkin adeq kendeng kepusaq lain tulak. Ye ampuq te kewajiban mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye ampuq baruq kayuq lamun irup ndeq niniq sulit terbakar. Karena apa? Karena masih ada yang hidup. Dia zikir kepada Allah. Nyengkan zikir kayuq niki. Zikir, mengucap tasbih. Ye ampuq niniq kutung. Tetu ape ndeq? Demen wah lalo saq irup telang zikir ingat Allah, coba lepasan ne api langsung, pus, langsung. Begitu juga manusia ketika ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bani api, ndeq bani selapuq penjuaq. Laguq ye saq mangkin, ye kames-kames, kalos-kalos, dan ingat Allah. Sehingga waktu tokol melinggih mangkin niki, kadangkala mut serminan pedasan ruen tuan guru atau ustaz saq nyampeang. Laguq mbeh nenangan kadangkala. Saq berat sulit melihat sesuatu yang kita lihat lalu mengingat siapa yang menciptakan, siapa yang bergerak. Itu yang sulit. Tetep penting. Tetu. Sembahyang doang silaq, sembahyang. Ampure. Allahu Akbar. Ye ton inget, ye ton dateng, saq mut lupaq seminggu, lupaq mbe tetekoloqen. Silaq. Karena hati ini masih kosong. Ndeq mantau, ndeq tulak mbe ndeq zikir sesungguhnya. Ampure. Tetu luar biasa. Sai-sai ucap kalimat la ilaha illallah, wah sekian nilai pahala jok Allah Ta'ala. Laguq nikmat zikir berat sekali nikmat zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq niki saq awak kasar niki akan kembali kepada asalnya. Tapi asal yang hidup itu ke mana dia akan kembali? Tentunya akan kembali kepada Allah Subhanahu. Siapa yang hidup? Itulah namanya roh. Roh itu adalah, nah, rahasia Allah. Nah, contoh mangkin niki. Ya, silaq. Tiang sampun nyampeang niki leq selebi pirang. Mu coba mangkin, et pikir silaq. Et boyaq, et beli manis, mbe-mbe ne boyaq manis, em beli manis di semiliar, ndeq naraq manis tejual. Mu pire dait manis, sebut saq tebeli, ape tebeli. Zat manisnya adalah itu gula, tapi manis tidak ada dijual karena rasa itu tidak kelihatan, tapi ada. Araq pendeq manis, ah? Mbe temanis leq, nah, lamun pete bener manis naraq. Lamun pete manis, mir manis naraq silaq. Atau kupi silaq, pait. Mu boyaq pait tinggi mbe taoqn. Ndak kelihatan karena rasa. Itulah juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup melihat tanda dan sifat-sifat adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, roh niki mbe taoq leq awak. Karena ie ampun paran manusie niki bedoen awak, bedoen ate, bedoen nyawe atau roh, bedoen rahasia. Tapi roh itu tidak kelihatan, tapi ada, tapi tidak ada, tapi tidak ada, tapi apanya ada? Karena kita bukan roh. Apa yang ada? Bentuk rupanya tidak ada. Ya pun, Pak, bebase ulama, "Farruhu zatuhu ghairu muttasil fi ajza'il badan wala muttasilun anhu." Roh tidak menyatu dengan juzuk-juzuk badan, tapi tidak berpisah. Ndeq besopoq laguq ndeq bepisah, mbe jari taoq. Itulah rahasia. Itulah rahasia. Tapi hanya beberapa orang hamba Allah yang diberikan untuk mengetahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup lamun ndeq bepikir sampai di situ, jangan dipikirkan lagi. Itulah rahasia yang pun araq rahasia leq diriq nu. Itulah dia. No, paham niki, Bu? No. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki, ie tadah model ngaji para ulama, para waliullah. Ie kitab nie, api kitab nie? Masailah, perukunan, bidayah, uni kena hidayah. Bidayah kitab laeq. Ie kitab laeq. Laguq ndeq kena haram maliq unin. Ie maliq, ie mun kena maliq, dendeq na gaweq rapet pun ndeq bani. Siq tindih no. Ha, tetu ape ndeq? Maliq base niki, wah, neh mun kena maliq, ndeq rapet-rapet, wah, padahal gaweq. Sehingga menjadi wali Allah. Silaq mangkin niki zikir silaq Allah, Allah, la ilaha illallah. Coba renungan, napas sugul tame. Nah, niki sugul tame niki pikiran sai saq sugul niki. Nah, sai tame niki. Ente terenungan sai saq bernapas. Nah. Nah, ingat, jari ingat jok Neneq. Nah, ie pun tingkatan makam untuk semakin dekat untuk mengenal Allah, jati diri kita kepada Allah adalah muhasabah. Napi kena muhasabah niki? Muar baruq, mu pikiran awak saq meniki solah. Mu pikiran ruang bentuk saq meniki luar biasa. Ndeq naraq tao piaq awak, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq tao piaq manusie, hanya Allah. Samaran niki kelueq silaq ndeq naraq bae pade ruan. Sama, apa, mirip laguq nin pade. Silaq. Itu kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mut pikiran, Allahu Akbar. Laeq waktu saq berumur meni, meni dosen ke, meni kejahat, meni kejahil ke, merenung. Wah, sekian umur wah, wah 50 taun, wah mulai keriput, wah sangket. Laeq nuq mulus, putih kuning. Terus penyengat laeq nuq terang, mulai wah ndeq ngengat. Sai side tanune, wangkah pedas ruen. Ndeq bani kandoq jangan tensi. Ndeq bani kandoq Udang, genit. Langsung baebut pikiran, kembeq, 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 kembeq. Nah, mut mikir muhasabah, oh, berarti ye tande wah, ye tande wah dekat kematian. Silaq nggih. Tidak akan mengelak dari kematian, pasti akan kita ketemukan. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Pasti akan mengalami yang namanya mati. Enah te saq mikir, oneq, oleq pas jam 4, jam 4 watak mentangi watoes. Langsung ojok jeding, wudu dan sebagainya, salat. Merenung ruang kehidupan, ruang umur, saq wah meniki lueq ente tijah siq Neneq, muq berembe gamaq lemaq wah saq mate. Berembe gamaq wah saq sakaratul maut. Sedangkan basen para tuan guru, para ustaz, ie to berat manusia akan menentukan nasibnya, baik dan buruknya adalah ketika nyawa itu akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa. Saq niki taoq leq tenggorokan. Ie ton pedas. Ie ton nyate, apakah manusia nu ent ahli sorga atau neraka? Tu ton jelas. Memakinya masih belum jelas, masih abu-abu, masih dalam rahasia Allah Subhanahu. Ndeq bani pastian diriq mangkin hanya sekedar untuk berusaha dan berikhtiar. Mudahan gamaq kican meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Tun lemaq tun pedas Bapak Ibu, wan saq tu tenggorokan, tun apakah kiri atau kanan? Itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun laeq, araq sopoq wali nine aran Rabi'atul Adawiyah. Pire tuan guru, pire ulama lama, mele eaq kancaqn merariq. Ndeq kape ndeq mele merariq kakaq, mele melet merariq. Laguq araq pertanyaan saq muq siepan, sai saq tao jawab, langsung ah kancaqn merariq. Ulama lama boyaqn. Di antara pertanyaan, oh bagus, Rabi'atul Adawiyah siap ke jawab. Bagus. Lemaq, ulama. Adin care base juring Praya, kakaq. Mulemaq aku seni kemati. Waktu ke cabut roh nyawe ke sedu leq tenggorokan untuk nyawe, apakah aku ni kemati husnul khotimah atau ndeq? Nah, tie jari maaf, ndeq tao jawab tie, itu rahasia Allah. Angkaq kakaq lamun tao jawab jaq, ndeq bani merariq, ndeq mangkat tao nasib awak lemaq lewat wak saq mati, ye basen Rabi'atul Adawi. No. Itu rahasia Allah. Timaq terajin ngaji, maaf, maaf, ukurannya jangan kita pastikan bahwa kita begini, tidak. Cuman kita berharap dengan janji-janji Allah, dengan janji-janji Rasulullah, siapa pun yang melaksanakan kebaikan, insya Allah akan menemukan kebaikan. Kita berharap insya Allah untuk meninggalkan dunia dalam keadaan husnul khatimah. Niki muhasabah, renungan diri Bapak Ibu sila. Tebareng nggih, wah toaq sila. Tiang wah 50 lebih umur ke, laguq idap maraq 17 taun idap laguq. Umur jaq angke jaq 50 lebih, laguq idap jaq maraq 17 ta. Oh, masih nggih. Angen niki, angen, padahal umur sila 50 lebih umur tiang niki. Kembeq niki angen mai 17 taun. Basen sopoq guru citaq tiang, nune tati basen. Niki Datuk Lingsir niki bodak. Ha, ketuan jaq, ketuan. Coba nganjeng di tengaq panas basen. Nganjeng di tengaq panas, muq coba engat lingon basen. Lamun jelo leq bat timuq lingon, muq coba paleq lingon senu basen. Lamun bau siq paleq jaq, luar biase wah. Ndeq bedait cam, isiq tengkin mobil pol, muq kejer lingon, ndeq bedait base. Kembe, ie kembe leq angen napsu lingon senu, gambaran napsu. Tetu ape ndeq? Silaq side paki de pas de mantuk, muq coba paleq lingon de. Atau bapak, nggih, coba mangki side paleq lingon si bapak. Laguq ndeq pikiran lingon niki. Ndeq araq pikir lingon. Jaman doang ndeq wah pikiran. Nah, sekecil niki kita berpikir agar menjadi ibadah pada Allah Subhanahu. Ie gambaran napsu lingon niki, lingon mesaq. Tiang baruq angken umur tiang 50 lebih taun, laguq maraq idap 17 taun. Itulah napsu angen. Ai, wah silaq niki jaq disebut silaq. Mule wah silaq. Muk bareng bekeq bajang-bajang, bae daq bajang. Muk bareng bekeq saq lisir-lisir, bae daq lisir. Itulah nafsu. Ye dan hawa no. Muk piran silaq ya ketemu dengan bayangan sendiri ketika kita ingat kepada Allah Subhanahu. Coba Bapak Ibu mangkin, wah saq mangkin Zohor niki sida wudu. Wudu mu terus takbir akbar, Allahu Akbar. Ruku, sujud, ketemu dengan bayangan sendiri. Ketika kita ingat kepada Allah, maka hilang semuanya dunia itu. Hilang. Akan kembali mengejar kita. Lamun dunia tepaleq, nggih. Lamun dunia mut meleq, ite paleq dunia. Lamun ilmu tekejar, maka dunia akan kejar kita. Ya ampun, para wali, para ulama selain, ndeq meleq dunia, ndeq kayun dunia, nie tetawaran siq dunia. Itulah mereka yang sudah tidak memandang dunia, hilang bayangan itu. Ah, itulah dia. Ye saq mangkin niki, ya, coba berajah Bapak Ibu. Wah, wah, ye, temakin coba taek kelas niki. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, ihtiram, hayu. Assalamualaikum. Nah, ampure nggih, wajar saat mangkin ya mulai taek kelas silaq nggih, baru anjah pertama taek jok anjah kedue, teberajah. Adeq saq pahala zahir awak, anggota awak maut, dait juaq pahala dalam batin niki mauq te pahala luah dalam bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih? Adeq saq bareh nike merenung niki melinggih mesaq-mesaq mikir Allah, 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 adeq saq bernilai ibadah. Ande mendeq kene Allah, Allah tedoq, angen dong, inget, inget. Pun juaq menjadi nilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye dan muhasabah, renungan diri, evaluasi diri, itulah muhasabah. Yang kedua, untuk mencapai itu adalah mujahadah. Mujahadah niki napi kendan? Melawan hawa nafsu. Oneq abot ngaji, oneq males idap ngaji, oneq males idap sembahyang, oneq males idap sembahyang duha dan sebagainya, males, males, abot, abot, pelit, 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 lawan menjadi murah, lawan ringan untuk berangkat. Itu namanya orang sudah bisa melawan hawa nafsu. Tingkatannya adalah mujahadah, mampu untuk melawan hawa nafsu. Mule biase nu, to, tak perlu pengajian beaq jaq lembaran, daleman taoqn. Ijo malik nomor 2 taoq. Saq berembe ni, saq jeneng kabur-kabur nu jaq luahan taoqn, saq apa, angke 2000, 5000 jaq luahan taoqn. Saq dalaq, saq beleq tuan taoqn. Mu demen wah mangkin, mun pirengan, mun jelasan, mun pahami. Napi kene mujahadah? Lawan pelit, lawan demit, lawan bakhil, lawan segala-gala saq menyimpang dengan akidah Islam, maka itu namanya mujahadah. Oh, lemaq jaq tiang taoq saq engke belian 100.000 jaq bawaq on taoq, saq 2000 tuang taoq, hari jam tebak, pes, meno. Ye dan mujahadah, pelit jari murah. Abot jari ringan ati angen. Abot zikir jari longgar lisan ladan untuk zikir, itu namanya mujahadah. Mule ndeq ngaji oneq, oh, lamun ndeq ngaji nane, mu saq masih umur kelemaq aru, jangke lemaq aru, bismillah, maih. Tatiq baiq. Coba sugulang saq kelambi, saq solah-solah tie, jilbab saq baruq beliwiq no, sugulang maih, ek mandi juluq, ek berangkat lu ngaji, jok tu juring peraye. Mu ulangan ndeq ngaji, berangkat ngaji, itu namanya mujahadah, bau lawan hawa nafsu. Saq males jari ringan, lalo lumbar ngaji. Nah, sangkaq ketika abot-abot, ketika pelit-pelit, ketika mule nyempate, mu burung-burung, nah, bau telawan, ye ran mujahadah. Mudah-mudahan Bapak Ibu, kan wah toaq silaq. Timaq de balu mangkin de laku silaq, tepacu wah silaq. Timaq de balu percuma, de balu mangkin zikir wah silaq. Meme harapan merariq jaq jauq wah silaq. Tetu ape ndeq? Duit dare mangkin niki. Oh, silaq pacu, silaq. Pacu teberajah, pacu berniat, pacu, insya Allah. Mudah-mudahan teredaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sekedar niki endah kematur, lebih kurang niki 13 menit tiang nyampean, mangkin araq guru-guru endah sami nggih, muq tiang jaq sekedar niki endah kematur. Insya Allah, lamun araq lemaq waktu serta masih araq umur tiang, masih umur tiang kesehatan, insya Allah lemaq kelanjutan malik. Ada demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.